Tumpini ka chingrum ke Ladakh ke Kopini organization butagali muthe Ladakh bangke football players sumdo football fraternity ba football lovers atum Ladakh do Kopi porlo nili tum Ladakh pini chingrum nang kok pulote non het jong hala inut football player la Falcon FC pulong ka pathu Boris Ingjai pu la so player safan nili tum social media la pen kapre ka berita nili tum ke longteng pulutang te alangli 27 ni lobor 27 ni alang areng hu sonang koklo lapen areng hu ke sota lata ke si office long usini litum bita long pon la sopotsi nilitum api social media lapen kapre nilitum bita ke na teng pen pulote lake lam thiu ba alang phan areng hu pason nang vekji puan ta kali halake lam pen tamme laso a ঘটনা areng hu sonang kok an ta lele le je polo lam ben da pajut un je polo nilitum beta ke long teng pulo te lake lam ke the are ta kali non ilitum football ka pathu ason ba kopine sports ason ke hai ke remang bong dolo hala so ke hai ke remang bong subscribe ka chipu ke do lage na hokta nilitum han pusame nilitum long pathu dam pusame audience tum tanang pupo ba kapre club tum tanang pupo ke hai ke remang bong lage dolo Ladakh dat kalilo Karbing long dat kalilo nahok tame lage kapathu aron long ge dolo sta la kali je tum jakong horang thut lut nei pukali la sap nei ar ji putakali kapathu jutlo la sila so teng si kopi ma lamang bong se la pu ma se jut ko po la son thak si la so nil tum beta ke long pulote lata jakong horang ke chit pithur kali ke cheng benta lam ison pen ison la football ka pathu ke hai ke remang bong ka chipu lam pu mat la so lam bang social media long la son lelo hala Boris buke po wek bangta kopine film long a dialogue NC hala so dialogue ateng si alang kopine kaning je bumat hala bangke kaprek si tin thukok bumat la so lamben si alang phan ke si office long pon det mahala dak bangsi la areng hus tame alang phan me bisar pustame la khaibong hin na si japon rong natmen si pangcheng det lo la so jene areng hus sonang lo se hala so dim bangke alang litum ne lamben da jut ko gi polo sitamene lamben kali areng hu da sonang ko pochi la so pochi ni litum bangke kado ko Ladakh pini football players do football lovers do football fraternity do latum Ladakh ni litum ke bangke la condemn lo highly condemn lo la so pochi ni litum ke song phanda jongdam de latum la ke se tumsi angton latum matsi ke claim vek buta jongdam de Sita men litum beta ke long teng pulo te lage ke si office long se la so ghotona ke dokok la so incident ke dokok apot la so bochi hoitu hala tung bong inut bahini dota thek mane la si la bangke alang litum ke si atum alang tum latum phan pangthek nang po la pen la so teng si alang tum sitame alang tong bong tame chingwai chingsai nang po la pen alang tum ang bong sitame la so bisar do nang po la pen si hala so alogot non la kiphove ka tumbangta sonthoma demands do busini litum hanang than niklo la si hala so sonthoma demands pulutang te nilitum la so sonthoma demands ke nilitum ta alang litum nang than niklo la si la so teng pulote la bangkel alang tum ta fulfill nang ji sonthoma demand pulote nilitum han beta na pale teng pulote la kim tum bangke isi bangke kes e bahala dak ke phowe ka tumbang ba kes e office long si ghotona do koklom mati to so pochi hala ke phowe ka tum kapa phowe ka tum pustame la radapan isi apology che hangnang po la monon phila son ghotona bit de je pan la tumbang isi apology pustame la tamel tum chipinang po la pen second abang ason adun bangke hala Boris Ingjai pu bang areng hu ta sonang lo so bosi areng hu ke so long alang kon ma koros ke dam pusi tame hala bang compensation tame alang phan pinang po la pen third abang ke thoma bang ke hala dak koma ke siang bong ta koma tumsi la areng ka paso wek ma alang tum han arpu pen ing than wek nang ji pusi la lo dimat kachara koma ma si kachara tum do ma la tum phan arpu pen than wek ning pu la ke thom adiman sinli tum long beta na pale As a football players, football lovers, lapen football fraternity ahin pen media court tumhan puthat tuning ring tu kado go tumhan da tuning ring tum je
monon phi pini la son ke pho ason boris injai ke hai boris injai ke pho son monon eprang ke bangji arni lang la son ke majok ta pho nang ne lo pu phansi ka do phanta tuning ri lo jongsi la ka pathu players phanta jongsi alang tu ma talent phan ili tum jongsi ako aprang ka parlu nai adim jongsi lason areng hupa sudun rong pulote lason ke sia society ke monon pira develop nelo ba prangon elo aso pachi media court ahin pen tum tuning ri lo lason sona ghotona ke monon phia vedat nang po la pen nili tum kado weta laso a incident pot ke nili tum hin pen ta condemn la patumi along tami phana long tami lampoi pidam kelo non ke alam bang ke nili tum karjulong teng te la bang ke case pidat lo bot laso pachi nili tum bang ta kado ke chingrum ke alang liphan lo arona teng pen alang phan ing sai serak nang po la helo nil tum diman bang ke